Hola, mi nombre es Aranza Cebes y soy estudiante de fisioterapia. El día de hoy voy a proceder a tomar signos vitales y auscultación torácica. Iniciamos con los signos vitales y vamos a proceder con la frecuencia cardíaca. Bien, su frecuencia cardíaca es 68 latidos por minuto. Ahora vamos a proceder con su frecuencia respiratoria. Bien, su frecuencia respiratoria es de 20 respiraciones por minuto. Ahora vamos a proceder a auscultar los 4 campos pulmonares anteriores. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Una vez más. Inhala. Exhala. Una vez más. Inhala. Exhala. Una vez más. Ahora voy a proceder con los 6 campos pulmonares posteriores. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Bien, esto sería todo. Gracias.